Ond mae'r nofel fachon wedi dechrau flynyddoedd yn ôl, rhyw syniad yn cynnwair yn ymhen, a wedyn dechrau sgrifennu hi, a wel, ffeili stopo, gweud y gwir, mwynhau yng nghwmni yr cymeriadau yma, a cael dianc, achos dyna beth yw'r dudalen wag, yn dyfe gwahoddiad i chi gael dianc i rolau. Oherwydd yn y fan honno, reit yng ngweilod i fola, roedd teimlad trwm. Teimlad fel bricsen o drwm. Teimlad, a ddwedai wrtho, mae fory oedd diwrnod cyntaf tymor newydd yr ysgol. Dwi ddim yn siŵr o ble dath y syniad. Na'r ysbrydoliaeth o ran hynny, dim ond falle cofio nôl i'n mhlentyndod i pan o'n i'n mwynhau stori oedd yn mynd â chi ar antur. Yn tyfa, mae e'n rhyw fath o docyn hedfan. Sym eisiau mynd ar wyliau yn bell os oes llyfr gyda chi, oherwydd mae'n cynnig profiadau newydd o ddiogelwch eich gwely bach eich hunan. Yn yr anturiaethau'r hein, gyda gelfen fach o hyd a lledrith, achos mae gan Miss Pryderch garbed hyd. A dim ond iddi agor y llyfr stori ac i gael y plant wedi crynhoi o gwmpas i stôl deircoes hi, maen nhw'n gallu mynd i bobman. Ac felly siwrna mae'r drws wedi agor ar bobman, wel dos dim stop wedyn. Un o drioleg yw'r llyfr cyntaf hwn, ac mae'n hyn dwyll braidd, achos os ych chi eisiau gwybod y stori i'r pen draw eitha, mae rhaid darllen tri llyfr. Wel, mae cael ennill gwobr tir na nog yn deimlad hyfryd iawn. Sioc y dweud y gwir, cwbl anusgwyl, ond diolch yn fawr i'r beirniad a llong gyfarchiadau i bawb oedd ar y restr fer. Dwi'n gwybod bod yr awduron i gyd fel fyna yn sgwennu'r llyfrau yma, nid er mwyn ennill y wobr, er mor braf yw hynny, ond er mwyn gobeithio creu diddanwch i'r darllenwyr ifanc a'i dal nhw ym myd y llyfrau, cynnau dychymyg nhw, dyna'r nod, dwi'n siŵr.